Josie, baka kung ano tinawag mo na kanina. Hello? Lagot ka, ayan. Nag-text na naman. Sige ko nga. Nag-text ka? Text? Oo. Bigyan na sa papa yan. Soli mo. Soli. Meron pa isa. Sabi mo, hello. Hello, mami. Dali, hello. Hello ka na. Text ka ba? Nag-text? Sige, text mo. Text. Wala. Kita ba? Hello ka, hello. Hello na. Hello, mami. Ula? Oo, sige. Hello mo, hello. Ula? Malaya naman. Meron. Di. Bali? Kasi umiiyak siya. Hindi mo malulunod. Sige, pindot mo. Text ka, text. Text. Text mo, text. Naman camera yan eh. Paano magpo-post? Bumaba ka. Bus? Ala, bus. Sabi mo, bus ka dyan. Bus. Toast? Baliw na. Sila ulo. Ulo. Dali, pahatuhod. Dali na. Pahatuhod. Ulo. Paa. Ako ay Pilipino. Ako. Patay. Hindi. Ako Pilipina. Patay. Ako ay Pilipino. Dali. Ganon. Dali. Ako ay Pilipino. Ganon, no? Pilipino. No, ako. Dali, ako Pilipino. Ako. Dali na. Ay, ayaw kumanta. Ako Pilipino. Paatuhod na lang. Ulo. Paa. Ulo. Paa. Paa. Tuhod. Balikat. Ulo. Ayun, nakita-happy birthday. Dali ka na happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Shit. Ayan. Ako dala Pilipino. Ayan. Ay, nako. Ganda mo na. Ay, amor. Ay, amor. Bili. Ay, amoy. Ay, amor muna. Bili kanta mo muna. Ay, amoy. Ay, amoy. Darna muna, Darna. Dana. Nasaan yung kamay? Paano yung kamay, Dana? Paano? Dana. Ha? Bo? Wala Dali, Dana. Soro. Soro naman, Soro. Soro, paano Soro? Soro! Ha? Bayo? Soro? Tolo! Digidig. Soro. Digidig. Ganda yung Soro. Dana. Sabi. Dana, dali. Dana! Ayan na ang ano, pakta, dali. Dali. Oh. Ako ay Pilipino. Pilipino. Ako. Dali yun na. Saan tok-tok? Tok-tok. Tok-tok.
Aba, malakas na. Hindi pwede. Bo. Masaya kayong puwit na kembot. Dali. Yung kembot. Paano hawak? Hawak mo puwit mo. Dali, kembot. Tan, tan, kembot, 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 puwit. Yung hawak mo ganito, puwit. Ganon. Ganon, o. Ganon. Alisin mo yung cellphone. Parang ganon, diba? Sige, kembot. Puwit. Kanta na, kanta na, kanta. Dali, kanta na. Ay, amoy. Ay, amoy. Amoy, amoy, tuyo. Dali, amoy, amoy ka. Dali, amoy. Anak, magandang kita. Kesa naman makita nila ang ano ko. Ay, isip ka, isip. Isip ka. Paano? Lagay ka na sombrero. Dali. Dali. Kuha sombrero mo. Dali. Dali. Lagi sa ulo. Kunyari, siga. Siga ka. Dali. Ayan. Siga. Siga na, siga. Ha? Oh, dali, siga ka na. Ayan. Ayan, siga na. Paano siga? Ako, siga. Joshua, sabi mo. Joshua, sabi mo. Ako, siga. Ako, siga. Hoy! Ana. Naliban ka. Hiding your duck underarms? Use Rexona Skin Light with sunflower oil. It lightens every Gitil. Gitil.